Ai, lasi ilitum Karbi aron, itum Karbi, ori chokri chokri akhei binong. Kaching kaching benta, lasi ilitum Kosong bong, bahak atum, ove kimi atum, kachini yangi asonsi theklong bom lasi non itum, non thek mechori mechori atum eja ponlo lasi lake, ilitum ako aron barim, itum chokri, iphuju akhei binong lasi non ilitum non kachingthur pon, abarsa ajakong kiri pon pulote lake neli Karbi Recho ahin benta choro paro. Nelitum ladak pini Sonitpur district mate Lutparai pen nangchetongdun. Nelitum ning chethe anadin ta Karbi Anglong ke Sonu Sukling pusi nelitum pemandam. Lasi alanglitum birta along pen, birta nangpi pen nelitum pini bor-i borkhan pen ta nelitum pini nangchetongdun. Okol alangtum aphan chorolo ladak itum chepahemphu pon committee atum aphan. Anso se alanglitum puthot All Assam mate angkangpi kevan thekji aphan alanglitum aphan choningrilo. Lasi mo non aphi, non kethurmi ove kimi atum aphanta, ove barim atum aphanta, ove kimi pen ove barim jilang ra itum adhorom, Hemphu Mukrang adhorom pirthe kapechanji aphan si neli ta ning chethe ponlo.